Hiya guys, croeso nôl I PopT. Chi siarad fod yn meddwl, pam bod fi'n gwisgo face mask ar fy ngwyneb I? Wel, mae dy fi reswm eitha da, achos fi'n paratoi I fynd i'r BAFTAs. Oh yeah, fi'n cael mynd i'r BAFTAs heno, a o'n i'n meddwl, da ni'n dod â chi gyda fi, achos mae cyfres Mabinogi wedi cael enwebiad yn y BAFTAs, a mae Cadi yn cael mynd. So, fi wrth i'n paratoi nawr, fi wedi rhoi face mask arno, fi ar y fi'n mynd mewn i'r gawod, a na I weld chi pan I fi'n paratoi a wneud fy ngholir I. Ond, cyn hwn I gyd, mae'n rili bwysig bod chi'n tanysgrifio I PopT, yn hoffi'r fideo yma, ac yn gwasgu'r gloch bach notification. Reit, cwn I off te. A dyma fi yn barod I fynd i'r BAFTAs. Na I ddala lan gyda chi pan fi'n cyrraedd, a falle gallwch chi weld ambell I wyneb cyfarwydd fyd. And the award goes to... Mabinogi! Diolch anferthol i'n cast ni. Mae gennym ni cast sydd wirioneddol yn ffantastig. Da chi wastad yn dod ar rhywbeth ychwanegol i'r set sydd yn gwneud I ni'n chwerthin. Felly diolch yn fawr o'n blesfer cydweithio efo chi. Diolch yn fawr! Sgwlwch, pwy sy'n dyfu da? Shwmai, sy'n I chi? Wel, sori, gwrti wir, ni ddim wedi cael lot o gyfle I vlogo i'n Gareth. Ti eisiau gweithio nhw pam? Mae di reswm da. Dwi'n beth, ni wedi cael gormod o sport achos mae Mabinogi Dennis! O, is i'n seidio gyda, gyda'n cyfle I gael y ffôn mas. Ni off nawr, I gael bach o fwyd, posh. Fyna I ddal y land ych chi, mewn bach. O, falle bwmbwrio ni am bysyle. Pwy a wyr, pwy a wyr. Welwn ni chi'n yma. Wel, Gareth. Siw mae'n teimlo I fod wedi ennill y BAFTA yno? Sy'n fe'n gweud dim byd? Na. Ond mae'n neud I deimlo'n hapus iawn. Chi'n debyg? Ti'n meddwl? Hey guys, mae nawr yn ddydd llun, so diwrnod ar ôl y BAFTAs. Gobeithio nathon chi fwynhau y vlog bach byr yna ar fy mhrofiad I yn y BAFTAs. Llongyrs I bawb gath I enwebu ac I bawb nath ennill y BAFTA neithwr. Oedd I noson really neis. Cofiwch I tanysgrifio I PopT achos mae gyda ni llwyth o fideos a vlogs cyffroes ar y gweill I chi. Byddwch chi'n ddwl I byd o tanysgrifio. Cofiwch chi hoffi'r fideo ac I wasgu'r gloch bach notification, ond tan y fideo nesaf, welai chi fian. Ta-ra!